Sí, mañan dia 12 di yüni nos tambe tin un diálogo públiko ku eigenlijk ta pa komunidat kompleto. E tambe ta aki na Biblioteka Nashonal di 7 or pa 9 di anochi i tambe trata e temátika di solushon inovativo pa e problema sosial di pobresa. Esaki realmente ta den konekshon ku loke ta e expo ku nos a lansa algun siman atras, ku ta kuadronan di problemanan sosial i solushon aki na Aruba, organisá den kaso aki pa Departamento di Social Work and Development, dus e estudio di bachelors na Universidat di Aruba, na unda ku studiantenan a bai duna enfoke hopi riba problemanan sosial i solushon ku tin den kaso aki den Karibe, Latinoamérika i tambe en todo kaso aki mes na Aruba. Dus e enfoke ta hopi, òf ta dirigí hopi riba e problemanan sosial, nan a pone nan den diferente kuadronan, ja, ku mira nos tras tambe i asina ei tambe nan a link di biaha ku un posibel solushon. Anto, ei, mañan, dia 12 di yüni, nos tin e diálogo, bo bisa, públiko, ku e diferente profeshonalnan ta uni konhuntamente ku studiantenan mes di estudio di Social Work and Development i nos papia over di tema aki di pobresa i den kaso aki tambe solushon inovativo pa loke ta trata e temátika aki. Riba portrèt mi ta wak pafó di Aruba, pero Aruba tambe. E situashon den Karibe, den nos region, tambe aki na Aruba tambe boso a evaluá esaki? Sí, korekto. E bo bisa e proyekto aki ta mará na un materia ku ta ser duná na Universidat di Aruba, ku ta, ja, di programa di Social Work and Development, ku ta trata problemanan sosial den Karibe i region i tambe na Aruba. I den materia aki studiantenan a bai hasi loke ta onderzoek, research relashoná ku diferente problemanan sosial ku tin den Karibe i region den kaso aki i na Aruba, pero tambe vooral loke ku nan enfoke ta ta pa asina konosé kiko eigenlijk ta e rais di problemanan. I pensa ku nan usa diferente, bo bisa, teorianan sosiológiko pa para tras e ora ei di kiko eigenlijk nan ta presentando tambe komo expo òf komo kuadro di problemanan sosial i solushon i asina duna un peso mas fuerte di kon e un problema, kiko ta e rais tras dje i kiko ta un posibel solushon ku por, ja, trata na por trese un kambio positivo. Loke bo bisa ta e sifranan ku ta para tras di diferente problemanan sosial, awor asina dor di research nan bo bisa online pa loke ta trata e region karibense i Latinoamérika, di diferente rapòrt, pero esei na Aruba tambe ta den konekshon ku diferente ja, informashon ku nan ta online di diferente departamentonan, asina para tras di kon e un problema sosial tambe.